key vocabulary in Puella Domi, A Girl at Home. Intrat, she enters. Quaerit, she seeks. Sella, a chair. Lectus, a bed. Fessa, tired. Tabulam, a document. Puella cubiculum intrat, et ea aliquid quaerit. In fole quaerit ea ad tabulam ambulat. In sella quaerit. Quid ea quaerit sub lecto? Ah, ea lectum quaerit. Ea ascendit lectum. Cur ea lectum ascendit? Quid ea quaerit super lectum? Ah, ea infantem quaerit, et ea infantem super lectum invenit. Quid tu quaeris in cubiculo? Ea intrat cubiculum, et ea est defessa. Ea quaerit dormire. Ea cubiculum intrat et ad tabulam ambulat. Ea laborat. Soror cubiculum intrat, et soror ei placet puellae, et puellae ludunt. Puella sororem amat. Puella ludit in cubiculo, et soror intrat, sed soror ei non placet. Pugnant! Puella est irata. Pugnasne familia in cubiculo? Quid tu in cubiculo quaeris? Shout out to Valley Classical Cultures Club. Make sure and respond to the poll at comprehensibleantiquity.com. Thanks for watching.